Ассалаум алейкум, ардақты ағайын. Әке көрген оқ жоңар, шеше көрген тон пішер демекші дей, менің артымнан ерген інім Қансарбаев Жәнібек Қорғанбекұлы қазіргі таңда Алматы қаласының бір қарапайым колледжінде ұстаздық қызметін жасауда. Дене шынықтыру пәні бола тұрып, қолынан келгенше қазақтың жастарын спортқа қарай тартып, салауатты өмір салтын насихаттауда. Қазіргі таңда інім артымнан ерген інім Жәнібек Алматы қаласы колледждерінің арасындағы үлкен бір дене шынықтыру пәндері ұстаздарының атынан бір сайысқа қатысып жатқан жайы бар еді. Сондықтан да осы бейнероликтің астындағы сілтеме бойынша кіріп, Қансарбаев Жәнібек Қорғанбекұлына кәдімгідей қолдау көрсетіп, бейнеролигіне лайк бассаңыздар, нұр үстіне нұр болар еді ағайын. Мені қолдаңыздар, егер лайк бассаңыздар, мен сіздерге тек қана рахмет айтамын. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сілтеме осы бейнероликтің астында ағайын. Қазақ болып, қазақтың жігіттеріне қолдау көрсетейік.